Assalamualaikum dulur-dulur, kembali lagi di channel Brewok Farm. Hari ini ayam umur 40 hari dan mohon maaf karena baru bisa bikin video di jam sekitar setengah 5 sore ya. Karena tadi pagi sudah harus berkegiatan di luar, jadi belum sempat bikin video. Dan di hari ke-40 ini programnya masih sama dengan jamu herbal ayam, cuma akan kita tambah sebelumnya hanya sambiloto. Kali ini sisa rebusan yang kemarin sambiloto, kita tambahkan irisan temulawak untuk direbus ya. Nanti kita cek bagaimana isi rebusannya, tapi sekarang kita cek di masing-masing kandang dulu ya dulu. Cuaca siang tadi panas sekali ya dulu. Dan ternyata juga dengan jamu itu cocok ya dulu. Kalau mengurangi stres ayam karena heat stress atau panas ya. Dan pagi tadi programnya kita berikan terapi atau antibiotik karena di umur 40 hari ini rawan cekrek ya dulur-dulur. Dan setelah ngobrol dengan bapak saya tadi, kebetulan karena di umur 40 ada jamunya, maka programnya sekalian untuk program medikasi pencegahan ngorok ya. Jadi kita pakai antibiotik terapi. Jadi kita kombinasi pagi antibiotik, malam kita kasih jamu herbal ya. Kalau semalam sudah kita berikan sambiloto, maka pagi tadi terapi, dan sore hari ini akan kita ganti air minumnya dengan temulawak dan sambiloto kita rebus jadi satu ya. Untuk sekaligus menjadi penambah nafsu makan ya dulu-dulu. Dan kami harap nanti postur ayamnya jadi kenceng kalau pakai jamu ya. Dari beberapa tahun yang lalu mungkin kami itu nggak pakai hanya di tahun 2024 ya. Itu sempat libur tidak pakai jamu karena kondisi kesibukan yang kadang-kadang tuh mencari komponen yang sambiloto, brotowali itu di pasar-pasar dekat rumah itu nggak ada atau mahal. Makanya kalau belanja kita langsung di pasar yang paling besar, di Pasar Beringharjo di Jogja. Di sana tuh lengkap dan fresh dari petani ya. Dan semua ada bahan-bahan jamu itu, baik yang masih mentah atau yang sudah diolah. Dan kemarin setelah 1 tahun lebih tidak pakai, akhirnya kita mencoba lagi karena kita mengingat masa lalu bahwa dulu waktu pakai jamu tuh postur ayam itu terlihat kencang ya. Jadi ayam itu nggak punya postur yang terlalu besar, bahwa kelihatan itu bobotnya itu besar, tapi ternyata ketika ditimbang dia itu kencang dan beratnya mantap gitu. Dan ya semoga kita bisa mengulang, walaupun pesimisme itu ada, dengan populasi yang lebih besar akan sangat susah ya menekan FCR dan menaikkan bobotnya. Tapi kita ikhtiarkan saja ya teman-teman. Oke, di sebelah timur ini ya, paling timur, dan di sana kandang utama ya, sudah ada pemandangan matahari terbenam. Dan sebenarnya kita lanjut ke dapur untuk cek bagaimana perubusannya dulu-dulu. Dan kita lanjutkan nanti setelah masuk ke ayam bagaimana. Prosesnya adalah direbus. Jika sudah kering ya kita ambil aja secukupnya. Jika belum kita iris-iris ya, seperti temulawak ini kita iris-iris, kemudian kita masukkan, kita campur dengan sambiloto yang kemarin sisanya ada di bawah, dan nanti kita tambahkan sedikit ya sambilotonya. Dan jamu yang direbus ini bisa kita gunakan 3 kali ya. Jadi habis direbus, ambil airnya, simpan untuk 2 hari ke depan masih bisa ya. Kemudian sambiloto kemarin kita gunakan lagi untuk hari ini ya dulur-dulur. Nah seperti ini tampilannya proses perebusannya. Setelah nanti muncul warna jamunya, airnya, beberapa menit baru kita tiriskan atau kita matikan kompor ya dulur-dulur. Dan penggunaannya juga dikira-kira saja karena kami tidak punya takaran khusus. Yang penting kita rasa cukup untuk ayam.
Oke, nanti kita lanjutkan di penerapannya ya, dulur-dulur. Mohon maaf ya, dulur-dulur. Malam hari tidak sempat ke kandang, dan setelah pulang langsung istirahat ya, capean. Dan ini saya ke kandang sudah pagi hari, atau hari ke-41 sebetulnya. Tapi nggak apa-apa untuk meneruskan dari jamu yang kemarin. Kemarin sebenarnya jamunya ada di sini, kemudian dimasukkan ke sini. Setelah itu dinaikkan ke toren, baru masuk ayam. Dan posisi pagi ini jam 5:30 pagi ya, setelah pemberian jamu, dan seharusnya pagi ini sudah habis dan diganti dengan terapi ya. Tapi karena sifatnya pahit, jadi ada beberapa yang masih, dan harapan kami dengan obat atau jamu ini, terutama di fase-fase penting 40 hari sampai dengan 60 hari, untuk mendongkrak bobot, menambah nafsu makan, tapi juga diiringi dengan kesehatan ayam yang baik, serta FCR mampu tertekan sesuai dengan standarnya ya dulur-dulur. Dan saya juga lupa menyampaikan bahwa ada beberapa kandang yang punya kebiasaan atau serangan yang rutin dalam hal ngorok ya dulur-dulur. Nah dulu sewaktu kami belum paham, di kandang kami itu di umur-umur 42 sampai 50 hari itu ayam terkena ngorok ya, waktu 4.000 ekor dulu. Dan belum dilakukan pelebaran kandang yang lama, jadi tidak sesuai kapasitas, seharusnya hanya 3.700 tapi kita isi 4.000. Nah itu dulu sering banget di umur-umur 42 sampai 50 hari itu terserang ngorok ya, atau pilek. Nah waktu kita main dengan peternak lain, sharing, ternyata ada beberapa peternak yang karena sudah tahu bahwa di umur-umur itu sering terkena ngorok, umur-umur sebelumnya atau mendekati itu dimasukkan antibiotik dulu, atau yang biasa digunakan untuk obat ngorok. Dulu kita pakai doxitin, itu sangat bagus ya, sangat bagus untuk ketika pengobatan. Tapi kadang-kadang dapatnya susah. Terus karena ini sifatnya pencegahan, kami gunakan antibiotik, yaitu terapi. Maka dari itu kemarin dari umur 40, bapak saya udah ngasih terapi. Nanti digunakan bisa 3-5 hari ya penggunaan terapi itu, untuk mencegah ngoroknya masuk ke ayam. Dan saya itu sudah didukung ternyata dengan pas sekali dengan saya beli jamu ya. Karena dalam Sambiroto itu juga bisa menambah kesehatan ayam atau mencegah infeksi atau bakteri yang masuk. Dan juga didorong dengan temulawak tadi sebagai penambah nafsu makan. Ya ini apa ya, teori-teori atau perhitungannya orang yang tidak sekolah peternakan ya, tapi hanya istilahnya orang Jawa itu otak-atik gaduk ya, dengan obat atau jamu yang fungsinya untuk menambah kesehatan ayam didukung dengan antibiotik, kemudian ada jamu yang digunakan untuk menambah nafsu makan yaitu temulawak. Nah, harapan kami ayam sehat, makannya banyak, FCR-nya tertekan sehingga sesuai dengan standar dan bisa mendapat hasil yang bagus di akhir periode nanti. Harapan kami seperti itu ya.
Oke, dulur-dulur, untuk hari ke-40 hari, saya cukupkan walau ada video ini pagi hari di umur 41. Nanti kita sambung dengan video lanjutannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.